ake sithi isandla zethu. Lishatileke intombi yakwamiya oDzwanini ingumntwana kaThixo. Ndamamkela, yamthanda kakhulu uYesu, usisithandwa sempilo yami. Hallelujah. Thixo ke wandenzela inceba, ndiphuma kwela khaya ndahlangana noYesu. Hallelujah. Oxolelanisa umuntu nezono. Jesus. Yawukhumbula lo nyaka endandisinthwa ngawo, kwakuqalwa ukuvotwa apha eSouth Africa. It was 1994. Hallelujah. Ukusindiswa kwami. Zange ndiphinde ke ndibuyele ezonweni. Hallelujah. Ndathatha ngo-2008 le nkosikazi endinayo. uYesu ke uyamgcina umuntu Hallelujah. asindiswe. Ukusindiswa akuyocawa. Amen. Ukubuyela kumuntu kuThixo ngokuba angenwe uYesu, ngokuba yena ebamkele uYesu. Xa uzosindiswa uyazibona izono zakho. Hallelujah. Ngoba ukusindiswa ukwahlukaniswa kwakho nezono ozenze emhlabeni. Kule minyakana ndiyisindisiweyo, ndiqaphele into yokuba uphila kamnandi xa uke wevana noThixo. Sinisweke ngelaa xesha iinkonzo besinqabile, esindisiweyo, besibalekile. Ibi-African Gospel, i-Assemblies of God, i-Faith Mission, i-Power of God. Ibezinkonzo besiqabile kweli cala lamampondo. Ndamamkela kuYesu, lishunyayezwa ngabazalwane ababehlangene bezise i-home visit kuloo mzi. Futhi ndamamkela nge-last day, ngoba ndamamkela ngomgqibelo, ngale mini bagqibela ngayo. Ndafumana ke uYesu, batsho bandishiya bemka, bengandinikanga icawe. Bendi-introduce uYesu. Into nayo ngelaa xesha uYesu wayengashunyayelwa nezithembiso, wayeshunyayelwa uYesu kuthethwa ngoxolelo lwezono. Hallelujah. Kungathethwa ngento ezininzi. Umuntu wayesiya kuYesu ezazi uba uyela izono zakhe, afuna ukwehlukaniswa nazo. Aba nento efana nokuthakathwa zazingashunyayelwa kakhulu, ngoba kwakushunyayelwa uYesu kakhulu, then abathakathi bebesehlulakala uYesu. Ndamthatha nam kuYesu ekhaya, ndamamkela, ndasindiswa. Emka amadimoni ayehlala ekhaya ngenxa yokwamkela uYesu. Ndakhonza ke kwibandla laseFaith Mission endaqala ukufikela kulo, nalo elalingashumayeli ubuFaith Mission, babeshumayela uJesu osindisayo, becindezela ukwamkela uYesu ube sewuzaliswa ngamandla kaMoya Oyingcwele. Hallelujah. Ngathola ezo zinto ukuthi umuntu uma esindiswa akazidli izono. Hallelujah. Njengoba ndisindiswe nje ndasindiswa ngo-94, andinabantwana ngaphandle kwabantwana endibazala enkosikazini. So ndinomzi, ndinabantwana abatya imali yam, anamali ibhatala kwelinye icala ngenxa yokusindiswa. Ngenzekile uba ngendinabantwana nam abaninzi endihamba ndibazala abaphandle, ndasiswa ngokufika kukaYesu othi xa ifika emfanele angaphinde umuntu abe nenkazana alale nomuntu wesifazane engatshatile.
senziwe kodwa bajole ngithetha mina ngokufika kukaYesu oyekisa umuntu izinto. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Amen. Ngafumana kuJesu njalo futhi ndimfumana kwifamily yezangoma lapho amathwasa amagqirha ayekhona ekhaya. Lamzi wasekhaya yayingumzi wezangoma. Kodwa kufika kukaYesu wayixosha intwaso ekhaya. Hallelujah. Yaphela lento kuthiwa ngumzi wentwaso owa. Ngoba intwaso akusona umoya kaThixo kodwa kumoya ongcolileyo. Now uJesu ke onamandla. And uma usindiswa ungumuntu ophilayo ukuhamba inkonzo kodwa uYesu engekho ufana nomuntu ojoyine umbutho kamasingcwabane. Hallelujah. Hallelujah. Icawe neyiphi ayinamandla. Hallelujah. ubuyesu akekho enhlizweni yakho ngeke ukwazi ukuzincama izinto zelihlabathi. Oh Jesus. Ngoba abantu balapha bendawo zonke babanjwe izinto zehlabathi. Kodwa uYesu uthathele kwelicala lokuyekisa abantu izinto zehlabathi. Noma ungakhonza kwibandla elithi thina sisindisiwe kodwa uYesu akakungenanga. Wonakala usenyanisweni. Jesus. Hey, Nkosi. Wena wonakale. Hallelujah. Wonakale futhi uYesu usiva ngaye yonke imihla. Glory to Into Jesus. nayo wena awumnikanga ithuba apha kuwe. Jesus. Hey, Nkosi. Ngeke sifunde ke lamazwi akwincwadi kaYohane isahluko sesithandathu ivesi yamashumi 25. Incwadi yamaroma isahluko sesithathu ivesi ye15 yodwa sibe sesiyathandaza ngegama lenkosi yethu Yesu. Cela ke mfoka fulani akhawuleze asifundele ngeke nibe mde kodwa siyabonga uba kube khona abantu abafana nababazalwane kule ndawo yabo abake bafunyanwe bafikelwe kuThixo abathume athi mabenze into ebaluleke ngolihlobo. Ibalulekile le into eliyenzileyo kakhulu eyokuba nike nimisi itente nje ningayimiseli ibandla nihlanganisa abantu bakaThixo endaweni ngoba icawe zabehlukanisa abantu zawagqiba amandla evangeli. Laba ngathi ivangeli alinamandla kanti ivangeli liyimpendulo yokusiza abantu abaxhatshazwa kakubi emhlabeni kuSathane. Ngoba kwabantu abayizigqila zikaSathane badinga inkululeko esuka evangelini. Bafowethu nebalulekileyo kakhulu ukuze igazi labantu balapha lingabizwa kwinhloko zenu kodwa libizwe kwinhloko zabantu. Ngoba abantu ka bemiswa itende kusuke kususwa ityala kwaba baphethe ivangeli. Ungabikho umuntu ozawuthi kule ndawo zange siyive indaba yokusindiswa komuntu emhlabeni. Ngala ke siwafunde brother fulani verse number 25 chapter 6 Yohane verse 25. Abantu bamfumana uYesu ngaphesheya kolwandle bathi kuye mfundisi kuthiwa bamfumana uYesu ngaphesheya kolwandle. Babemfuna. Nawufunda le Bible kuthiwa uYesu wenza ummangaliso wokubatyisa izonka abantu. Yes Lord. Wathatha izonka uYesu esihlanu wazandisa
batya ababantu ezizonka kuthiwa ke ngosuku olulandelayo baphinda kulandawo bamkhangela uYesu bafika engekho kuthiwa ke bazula kwidolophu befunana noYesu bathe ke bawela nolwandle bafika bamfumana uYesu ngekulibala into ba babemfuna nje uYesu babenomdla kuye yomangala into ba babengenamdla uYesu kodwa babenomdla kwizonka abazitye izona ngoba bakhona abantu abangenamdla kuYesu imangaliso eyenziwa nguye yena bamfuna That is why abantu namhlanje belahlekiswa kakhulu. Ngoba abantu ka belahlekisa abantu namhlanje bashumayela kakhulu imimangaliso kaYesu. Bamyeke uYesu. Ukuze abantu bakhonze abantu. Lili babe naba bamleka uYesu. Bamfumana khona. Funda. Bathi kuYesu mfundisi Kama ufike nini apha waphendula uYesu wathi ndithi kuni nene wathi uYesu nene anisanga kundifuna ngoba uYesu ubezibona inhliziyo zabantu ubebaza abantu baaba abafuni mna akayiphendula uYesu le yobufike nini wathi nene nina inene anisanga kusondifuna kuba nibona uthetha nabantu abahambe indlelende befuna yena wabona baba wathi they are not interested abanamhla ukuyibona into angakwenza uphuma apha ungancedakalanga ukungabi namhla kuYesu haleluya ube nomhla wena entweni ephelayo Yesu Jama silapha nje siyaziwa nguYesu wathi uYesu nina Jesus anilifuni anisanga kumina baninzi abantu abagcwala esicaweni ngecawe abamfuna uThixo abanamhla kuThixo kodwa abantu nje abantu babesesicaweni bafuna ukungcwatshwa kakuhle abafuna uThixo bafuna ukungcwatshwa bajoyinele Nkosi kuba bahluphekile bayagula abamfuna ophilisayo kodwa bafuna impilo esuka kuye abamfuna okhupha amadimoni kodwa bafuna ukukhusela amadimoni abanamhla wakhe wathi uYesu nina ndiyanibona anifuni mna anisanga kundifuna nisanga kusondifuna kuba nibona imiqondiso kuba nibona imiqondiso endiyenzayo nindifuna kuba nina nitye isonka sonke sisinibeka apha yindlala kukho abantu abehla besenyuka bakhangela abaprofeti abafuna uThixo wabaprofeti abamfuna uThixo wabaprofeti bafuna izinto ezenziwa ngabaprofeti kodwa bamfuna uThixo wabaprofeti bakhetha ukunqula abaprofeti bakhetha ukuthandaza abaprofeti kunokuthandaza kuThixo othandazwa ngabaprofeti abanye bathi sibenjalo
ubabona bephethe amanzi abaprofeti bephethe negama likaYesu Yey. kuba babenelishwa lokungamthola uThixo abaprofeti bathi bahlala ngabantu babanika amanzi kanti khona amanzi aphilileyo Yesu othi nayifikile abeka amanzi aphilayo abantu baphethe oil namhlanje ayikho insindiso ehamba namanzi ayikho isalvation ene-oil alukho usindiso lunamafutha alukho usindiso lunentambo alukho usindiso lunethuwa alukho usindiso lulayitisa usindiso ukusindiswa ukukholwa Yeah. ukukholwa kukukholosa Hey. ngezinto ezingabonakaliyo awusindisiwe awuphathi into ibonakalayo lento ingena ngaphakathi kuwe loyisabathakathi yehlula amadimoni lento inamandla anifuni mnani nihle isonka nina Nidifuna kuba nitshasa sonke. nina nitya isonka nahlutha Sanisebenzela ukutya kuphela. kuyesuthi mani sanisebenzela ukutya okuphelayo Sebenzelani ukutya. hlukanani nayo Yo, sebenzelani ukutya okungapheliyo. okungapheliyo Okukusihle. ubabona ngani abantu abangatholanga uJesu kodwa bathola izinto zakhe ubona ngani abantu abangayanga kuJesu kodwa beye kwimimangaliso yakhe abebefuna isonka abantu abathola uJesu bayahlukaniswa namanyala abo abantu abathola uJesu uba bendinamankazana ngehlukaniswa nawo uJesu ngaphakathi icawa ayingahlukanisi namankazana icawe ayikuyeki isitywala kodwa xa ungenwe nguYesu ungenwe nguYesu xa ungenwe nguYesu mani siyayeke sizinto uba insizwa madoda ephila phakathi kwentombi enantombi awukhathwa Hallelujah. aweluswa icawe isebenza ukugcoka kwamahlamente noma anjani icawe kodwa uYesu mayifika kuwe ngaphakathi uyayitshintsha inhliziyo yesikhohlakalo khuluma ngoJesu utshintsha inhliziyo yomphakathi uJesu utshintsha inhliziyo yesifebe uJesu bantu basengaleni uYesu uyayenza into engena kwenziwa umuntu awumadoda uYesu uyayenza into engenzeka ngabantu uyabakhasanthalabakasa lepapasanthalabaka uJesu namandla awehlukanisa umuntu ehlala uJesu namandla Jesu namandla anelifuni nina ndifuni ilona nitye isonka siyaphela isonka sityiwa siphele kodwa uJesu akapheli funda Sebenzela ukutya kuphelayo. sebenzela ukutya okuphelayo Sebenzela lupheliyo. ukutya okungapheliyo Okusisihle. hamba tata Sobona bomi bungena esona soka sikukudla sobomi obungena kuphela
okokutya niyakunikwa nguye unyana woluntu. okukunikwa ngabaprofeti aninokunikwa ngabefundisi aninokunikwa ziibhishophu aninokunikwa ziicawa kodwa oku kutya kufumaneka kum kuphela. Kukho izinto ezingafunyanwa ebantwini zifunyanwa kuYesu kuphela. Apho oku kutya Nguye unyana woluntu. yakunikwa ngunyana woluntu. Kukuyise uThixo wamgunyazisela oku. Uyise ogama lakhe linguThixo wagunya Yesu uba uYesu makapha abantu ukudla abayothi xa bekudlile kubafikise kubomo bokunaphakade. Wagunyazisa uYesu ukuba sesa abantu amanzi abayothi xa bewaselile ampompozele abomini bokunaphakade bangaphinde bancanwe. Siyancana insizwa selilizwe kodwa sakudibana noYesu siseswa amanzi abathi bakuwasela ampompozele abomini bokunaphakade. Intombi selilizwe kodwa khona amanzi afumaneka kuYesu. Ayenza intombazana ithi yakuwasela ingaphinde yome. Lo manzi atholakala kuJesu, tholakala kuYesu. Uyise umgunyazisile. Hallelujah. Gunyazisile. Thixo umgunyazisile uba apha abantu emhlabeni abaphukudla abayothi xa bekudlile umama zinze ekhaya ukukudla okuza nokolo lomphefumlo kukukudla othi xa ekutyile umntu akhululeke kukukudla okwehlula abadalati othi nobulele nobungafa bekulambe naphakade ukudla kwelidaka ukugcineka phesheya. Ngeke sidibane nawe sawubhubhile kodwa ulambile umama uzibani ba ulambe kanjani. Ubukudla uyatholakala phezu komhlaba kufunyanwa kuYesu. Ukudla ungeke afike ephokisini uhleli kulaphakade lakho. Haleluya. Bantu basedale kukhona ukudla okufunyanwa kuYesu. Kufunyanwa kuYesu. Intombi yaseSamariya yawafumana nayo lo manzi yakaphinde incanwe. Amanzi ukudla okukushisa izinto izinto zehlabathi isono sibe livumbe libi kuwe. Isono sibe livumba elibi kuwe. Njengoba namhlanje abantu bekholwa bathethelela izono. Abantwana bakhulele ecaweni bahlupheka abantwana bakhuliswa ngabantu abanekawe. Ngoba xa ukhulise ecaweni umuntu ezala abantwana uye abanyanzela abantwana athi basindisiwe bengasenziwanga bamane bemitha bemane bekhonza becaweni abantwana abanyanzela usindiswa benyanzela. Simane thamsanga thina esigazange sizalwe ngomama ababesindisiwe. Inkonzo zonakala namhlanje abantwana badla izono kuthiwe sanobahlukumeza abantwana
Ikawe yabo. Kodwa usindise lubaba. Ungabula inkonzo kathi kufile ngenxa yamanyala. Yabantu abangasihlanga isonke sinamandla. Usindise. Awulufumene. Unethamsanqa. Nenhlahla. Mawusindisiwe awunandaba nobungcwaba kuzoba njani. Unethala bamandifele enkosini. Bantu abangalazi usindiso balungisele izingcwaba esihle. Abanangxaki nokubonana noThixo. Bantu abandixelele yona. Kawubhubha awuzubakho esingcwabeni sakho. Zihambe zonke izingcwabo usaphila usihambe izingcwabo kuba ingcwabo uzawugqibela ngexesha usaphila. Kawufile noba ungathi izingcwabo ngulo mzalwane. Ilishwa lakho awuzumbona ubukungcwabile. Le nto ikhuthalele kakhulu. Ungazubakho kude. Kodwa le nto ungayihoyanga. Lokho khona kude. Wenze ubukhonza unamaqhinga. Wenze izinto ezimbi. Wawufile uzojongana nokufa. Kodwa kungcwadi uzokungekho emngcwabeni wakho. Le nto unewari ngayo. Ungakwazi ukuyeka izinto uYesu angasifuniyo. Mawungenwe nguYesu ungenwe ngumayekisa. uYesu uyamlumla umuntu ma. Awungenwe nguYesu ufana nenkosikazi ethabathileyo. Ithi kathi ithanda izinto ezithile. Ithi ngenxa yento ngaphakathi. Ithi sidla sibuye izinto. Ithi mani sidla isilinga ngoba ibisithanda. Usana loyikhapha into elingayifuniyo. Unjalo umuntu ongenwa nguYesu. Madoda unjalo umuntu ongenwa livangeli likaYesu. Not ikawa. Sibeka sahlukanisa usindiso nekawa. Usindiso kukungenwa. Yabona njengoba lapha nje ndingeniwe. Lamfazi endimthathileyo akanakhala. Nokuba kukho amagazi angabambelela kuyo. Kukho umuntu ongene ngaphakathi. Okhaba amantombazane imali. Not ikawa. Ikawa abantu benza amanyala bekuyo. Shani benza amanyala. Kodwa khona into esingene ngaphakathi. Sikhulelwe man. Sithwele izulu. Sithwele izulu. Yebo. Sihamba kumhlaba onakeleyo. Somemeze. Nobuthi drugs. Lethi yasehluli drugs. Nobulindila. Lethi yabukhobiswa labuphele. Nobuyintoka sethanda amadoda. Lethi yakhaba le. Yakhaba uYesu. Okufunyanwa kuYesu yedwa. Ukudla okufunyanwa kuYesu yedwa. Futhi athukule isebenzi nini uThixo afuna siye. Babuza abantu misebenzi nini? Waphendula uYesu misebenzi efuneka abantu bayenze. Abantu bagude ukuyenza imisebenzi yasekaweni. Ekaweni umdiyarodo. Ukhona ngena msebenzi kufile. Ukhona ukwabinala. Awukabinala bona. Ukholo awunalo. Kodwa ekawule kuthethwa ngemisebenzi. Ukholo abaluthatha. Awukalikho. Yo. Yabona abantu abenza amanyala. Lukholo bangenalo. Ukholo. Lukwenza uncama izinto. Akekho umuntu okholwayo ohlele ezulwini.
Abanye bathi ukuthi mina ngisindiswanga ndiyakhona. Ulixoke. Akekho umuntu ongathi ndiyakhona. Ukusindiswa ukungena kuwe ngokukholwa. Ukukholwa kukuncama izinto ezithandwa yinyama yakho. Ufuna izinto ezithandwa nguThixo nezifunwa ngumoya wakho, ngoba imoya lo wakho ifuni le nto uyenzayo. Ithi phambi kokukholwa uMoses akwamdala wala ukuba bizo kuba ungunyana wentombi kaFaro. Injalo. Ithi iBhayibhile ngokukholwa. Ibe seyishilo iBhayibhile ithi ngokukholwa uMoses wayisiya iyiphutha eyisiswa kukholwa. So ukukholwa kwenza ukuthi uhlele eqeleni phakathi kwamaweni. Uwasiya amawenu usemaweni. Hallelujah. Asiyeka amawenu nento zamawe wakho. Wena ube ngokaThixo uphakathi kwamaweni. Bakho usiya amadoda etywaleni. Ubunxila nawo. Ungenwe lukholo. Uwasiya amadoda esasela. Lukholo. Uthusekabanini umuntu wasemaphondweni. Kufika ukholo neqabane. Ulahle ukholo. Ulahle iqabane. Usenzwa kukholo. Ubuyele kwinkosikazi ungasayihoyanga. Usenzwa kukukholwa. Ukukholwa kwenza abantwana balahlile. Wabanjwa ngumfelokazi. Wayidla imali yabantwana bakho nomfelokazi. Kufika abasumayeli ohlukanisa umuntu nesono. Ukholo Yesu otshintsha amadoda atshintsheke. Ube sosithi ndiyakholwa. Ndikholwa kulo Yesu. Ndifuna lo Yesu. Ube sowungenwa nguYesu. Kube yingqondo ethi ndinabantwana. Alukho khona olukuye kuhlala entweni olufike ukuzo. Sesiyathandaza. Ina lefesi ngasezantsi iphane izandla. Xa ungenwe lukholo awudingi nokuthandaza kangako ukuze kumke imimoya. Imimoya engcolileyo igxothwa kukunyaniseka kokukholwa kwakho. Apha eqeleni amampondo ayathakatha mos, niyabo? Amen. Thakatha into yala. Ayikho into yikwa emampondweni njengegqwirha. Yawa xa uthetha ngegqwirha ukuthi ungathethi kakhulu. Ungathethi kakhulu mntanam. Ungathethi kakhulu abo bantu abalungayo. Mase ukholwa. Uyakhohlwa uba kukho abantu ekuthiwa ngamagqwirha. Ngoba xa ukholwa, umukholwa uthatha uJesu apha etembeni, uphuncuka kwimimoya engcolileyo. Uthi ufike ekhaya uboniwe ngamandla obumnyama, waziwe nguSathane, waziwe ngamagqwirha. Ubusibani ke siphinde simfumane. Hallelujah. Ukwinto emngenileyo. Xa ukholwa ungenwa kukukhanya ngaphakathi. Hey. Light. Sesiyathandaza fulani. Verse 29. Waphendula uYesu wathi kubo, Imake bende kule ndawo ethi misebenzi mini
kufuneka siyenze ngoba abantu bangagudi ukunikela ecaweni kodwa bengekakholwa kuYesu bangagudi abantu ukuyibhatala yonke into efunwa inkonzo kodwa inhliziyo zabo bengekasinikeli kuYesu abantu bangangena ematyaleni beboleka imali ezalayo bezibolekela icawe kodwa inhliziyo zabo zingekho kuThixo besebenza imisebenzi emihle ndithi basebenza imisebenzi iminingi emasiyenza Oh yes. kukho imisebenzi yecawe Thank you, man. kukho imisebenzi kaThixo eyecawe imisebenzi xa uyenza ungeka wenzo kaThixo Hey. lento uyenzayo ukhupha imali you waste your money uchitha ngemali yakho xa uzoqala usebenzele icawe ungekayenzi into efunwa kuThixo yiyo lento bona banithi abakhupha imali ezinkulu ezicaweni kodwa bahlupheka benikela sibuza umbuzo bandinikela kangaka ndihluthwa yini ngoba abantu banithi bafundiswa into engekhoyo longathi uThixo uyathengwa thina sasihlabela ingoma ethi akathengwa akathengwa ngegolide akathengwa akathengwa ngemali akathengwa ngegolide siyathandaza babuzaba umsebenzi nini emasiyenze futhi Waphendula Yesu wathi kubo, Yesu wathi umsebenzi uThixo ofuna uwenze nanku okathika umsebenzi ofuna wenziwe ngabantu kulo nanku kokuba nizinikele. futhi lo msebenzi awubulali muntu awubulali uthi kufuna abantu benze umsebenzi olula lula baye abantu bangenza izinto ezinkulu bantu beboleka izimali beplizana nathi siyinkonzo bengekamkholisi uThixo inhliziyo zabo abafuni nazo wathi uYesu nankomo umsebenzi ofuna uThixo ofuna niwenze Kokuba nizinikele. nina nizinikele kakahleni ngemali kahleni ngemali kakahleni ngale minikelo niyisecaweni qalani ngani Oh, nizinikele uyabona uThixo uyihamba ecaweni uyakubona uThixo unxibe kakuhle ezinye inkonzo zimali ziyanxiba umuntu awuthengi lapho afuna umuntu okumthungela engekazinikeli ufana nomzi lo ozawuthenga idisi le ayigome pha kanti iTV akayithenganga uthenga iTV idisi pha uyibeke ngaphandle beka kufikwa ngaphakathi ayikho into ebonisayo sobana banithi bakhonza uThixo bakhonze bathi bakhonza abanye bathi basindisiwe kodwa ihambo yaba inzini manje ngoba aba bantu umlomo uthi kodwa inhliziyo abazinikelanga yonke into inesithamo sayo uyakholwa ayikho mlonyeni funeka ibe inhliziyo funda sizinikele. nakho umsebenzi kukuzinikela Nikholwe. Kulo uThixo amthemileyo. sasanusa imisebenzi ningekazinikeli ningekakholwa sikholwa kukho amandla kawukholwa uyaphunyuka ezonweni kawukholwa bathi basengqeleni uyaphunyuka imimoya edlala ngomzi wakho iyamka mani kawusowuzinikele Jesus. Yes, Lord. sizinikele kulowo wathunywayo uThixo amthemileyo. uthuma umuntu omnye uthuma
Abari umayifunde ngokhawuleza sivale. Chapter 3 sahluka sesithathu verse yamashumi nesihlanu. Ilahlela kuwe ngisilahlela. Ngizilahlela kuwe ngizilahle. Kuwe wedwa kuwe. Ngizilahlela kuwe. Ngizilahlela kuwe. Ngizilahlela kuwe. Ngizilahlela kuwe. Kuwe wedwa. Ngizilahlela kuwe. Ngizilahlela Sondela kuwe Jesu. Sondela kuwe Sondela kuwe Jesu. Awuzinikela ngobumsebenzi afuna uwenza uThixo. Uzinikele. Niyakwazi ukuthi ngeke simqande. Uyakwazi xa uzinikele. Jesus. Nawe uyazazi xa ungekazinikeli. Uyazazi xa uhamba into right. Uyazazi uba lilikhono elingekenzi kakuhle. Nansi into efuna ukuxelela. Ungafi usakhonza ngale ndlela okhonza. Uzumbuzo baba. Kutheni uThixo manje ethi kuni bafowethu kuyakhalwa kule ndawo? Kutheni abantu befela bekhala? Akho imbi nje ngoba kule mihla yethu uchaphakile uYesu ukuba shunyayelwe. Kodwa unqabi Yesu bahlale nabantu. Asathandaza. Sasicingela uba thina ngela xesha sasiguquka ngo-94 ivangeli linqabile. Sacingela uba kule minyaka yethu lixhaphakile. Kanti ivangeli kuxa linqabileyo. Ngoba abantu balifumana ivangeli. Abantu bafumana icaba balifumana ivangeli. Abantu abaninzi abaguquki xa bekholwa, abaguquki ngoba inguqukwa ishunyayelwa. Abantu bangena bejoyina ngoba kuhambe uSathane wakhupha abantu abajikeleza emhlabeni abamisa amathende bewamisa bephakamisa imimangaliso bemshiye ngasemva otshintsha inhliziyo zabantu. Siyathandaza. Uku abantu abaninzi abekho abayazi indaba yokusindiswa behlukaniswe nezono. Bakholwa abantu bathi besindiswa i-10 ifika ime 2 weeks abantu basiwe kuthi abalibandla bafundiswe ukuqoqa imali ebantwini, bafundiswe isumi kube sebekhupha isumi abantu bengekakholwa, bakhupha isumi bengakholwa. Yona nto abayaziyo kuba kufuneka bayiqoqe imali kamfundisi bengakholwa, basebenzela loo nto bona. Balwela ukuba kufutshane nomfundisi, balwela ukuphenjwa zicawa kunokuthembeka kuThixo. Abanandaba noThixo, baphila into abayithandayo emakhaya, bahleka befika phambi komfundisi. Noba senamanyala bamdifendela, enza amanyala. Beba naye enza amanyala ngoba bamazi uYesu, bazi le ndoda, bathandaza le ndoda, bathomekeke kule ndoda, abamnikwanga uYesu.
Mighty Jesus. Kutheni uThixo evesa isikhalo? Evesa isikhalo ebantwini. Kutheni uThixo evesa kukhalwa? Abe sesithi kwabambani nihambe niyovakalisa. Bazalwane, liyaphela ixesha eli. Alikho ibandla elingagunqanga. Ngoba kaloku Yesu uyabuya. Masilahle izono. Siguquke ngaphakathi. Sifumele uThixo asitshintshe. Funa futhi siyathandaza ukuthi nangumsebenzi, nangumsebenzi. Funeka uwenza ukuzinikela. Kulowo wathunywa kuThixo usilahlele kuye. Funda verse 25. uThixo wamisela uYesu. Wamisa uYesu uThixo ukuba belidini. Wamisa ukuba uYesu abelidini. Lokungengezela izono. Ababaninzi abantu abamisiweyo. Wamisa uYesu, wamisa uYesu. Ungakhangela abantu kodwa kwamiswa uYesu. Abelidini. Lokungcengcezela izono. Izono. Funda futhi. Wamiswa uYesu. Wamiswa uYesu. Ukuba belidini. Ukuba uYesu abelidini. Lokungcengcezela izono. Angcengcezele izono. Sabakholwayo. Abantu abakholwayo. Oh, Jesus. Abakholwayo. Oh, yes, Lord. Abakholwayo. Not abajoyini ikawe. Oh, abakholwayo. Ndidi ikawe ziyajoyina namhlanje. Ewe. Bakholwayo. Kwindodana unokuphila. Wamiswa ke uYesu bangcengcezela izono zabakholwayo. Ukuba bakhona abakholwayo. Abo bantu bangcengcezelwa izono. Oh, Jesus. Ivale iBhayibheli yakho fulanse ndiyathandaza. Oh, Jesus. Kovala amehlo akho. Wazafuna nezothandaza wavala amehlo akho. Dizilahlela kuwe manje. Nkosi ya dizilahlela kuwe nikela kuYesu. Thank you, Jesus. Awuthathe ubomi bakho. Uthi Yesu ndiyakholwa. Ukuba impilo yakhe ihlangahlangene. Nokuba ngabe imeko yakhe ungayiphi imeko kodwa awuthi ndiyakholwa. Ubese uyazinikela. Yes, Lord. Umsebenzi uThixo afuna uwenze. Kodwa bangaba lemisebenzi awubayenzi. Nantoni na oyiyele ecaweni fana nelizwe. Thank you, Jesus. Faka amehlo akho sithandaze. Thank you, Lord. Kukhona ukudla okutholakala kuYesu. Bonke abasengqeleni abakhona kule tente abeva ngaphakathi ezinhliziyweni zabo. Uba Nkosi sikude nawe. Asikasebenzi. Ukhona uYesu omiswayo. Wamisa uYesu. Ithi iBhayibheli kumele sikholwe kuye. Oh, Sisinikele kuYesu. Izono siyaqolelwa. Abahlaswa Yesu ebantwini. Abazalwane ukhona uYesu. Ongatshintsha isimo sakho. Khona uYesu mama wami. Ongakhumbula inhliziyo yakho. Yebo abantu bakuphoqile. Kodwa uYesu khona ongaphoqi bantu. Ukhona uYesu. Otshintsha isimo sabantu. Ngicela siphakame sibeke inyawo zethu ngesithandazo. Selele izandla zethu phezulu siyathandaza. Baba wethu onamandla onke egameni likaJesu. Siyathandaza bazalwane. uYesu